Voin April ni sari sang ni som ni pakhat khan Myanmar hun ranga sipai kuturin mi som pali an borala nunna chanta te hi sagaing re jon chung tahan kalemia le bagori jonami te anni February ni khata sipain thuneina an pong lak nuwa an tha zong chu mi janga som kwa paruk an nita ani ayawadi tarlandanin tukin jinga ta hana sipai le mipui ayo civil army te in beina khan civil mi som pakhat ka lum an ni a mi som chuang hliamin mi som pariat chu sipain an man bokani kolpui khomi aming tarlan du lo soidanin civil mi nun na chan hi mi som pakhat ni in anjinga pariat hi sipai nena an in beina boral an ni a abak mi pathum te ero sipai do zonga khosa po an ni lo an ka hlum jinga pakhat chu liam tur te lo en kol tu ni in pu ngu san pong chu avok cho pelai ka hlum ani bokani chinthrial lawa bo mek an omnual ba ka hian hliam na tak tak an awawangin nun na chan za thi alasang chovin arin om sipain an ka hlum thren khat hi an ruang an la a liam thren khat chu sipai damdoi ina an en kol ni in an soibok sipai te hian ta hana mipuin road block an siam te chu ti chia in venna na an mun siam ba ka wantlang damdoi in le clinic te an lua chu wangin hliam te po mipui lam hian arukin an en kolani zanin po hian ta han le munlai mun thren khata sipai an duty an wa vela wangin mipui te chu pon chuak lo turin an in riat tir tukin jinga ta han kalemia torna hi aram chung mun rangami te chuan an tor puya an thil ti an thlop ziale an tor puya ni ti en tirnan no dagon yang kuna zana lung oilo na lan tir tu te chuan kalemia tang fan ti in sathau kon waran chi ani in beina rap thlak tak thleng ma se kalemia mun thren khat ba ka sakaing re jon chung tamu le tajia lung oilo na lan tir ani thawani tajia lung oilo na lan tir tu te jingami tangwal cho mia chu nilai ni chotnulam khan ka lumani a tajia sipain mi an ka lum masak ber ni in mi som pakhat an ka phliam bokani bagoa po sipai te chuan lung oilo na lan tir tu te lam hoya silayan me pu awangin poi soilo mi pani in nunna an chana nunna chanta te hi kumsom ni mi le kumsom li pariat mi ni in an lu ve ka an ni manan nei nual bok voin khan yang kuna sarkar le sipai kai noi mun poi mo le shopping mall pasaria bumapuak tukin jing vartrian khan suidagon pagoda yangun dagon township sipai le an chung te chen na bula bomvoi thuma puak mita mutu soidanin jiwaka street lir thei pakhat chunga stand grenade ti pu ani in lir thei hi achelek na in abul naya in tero akhoi poilo thung sipai ta miyawadi tv chuan nilai ni chotnulam khan stand grenade pathum puakin ama saber chu chen na in bula puaka atnuwa bollo bom chunga puak le in apathum na hi kar hun lai windshield a puak ni in antarlang yangon hluto compound dagon township bula po granite pathum ngot apuak bok sanchong township administration office le mayagone flyover bridge noya te bom ninge ya hriat ti pu ani bok office bul naya omlir thei a chenwal ani Myanmar Plaza Shopping Mall bahan township po stand granite puakin Myanmar Port Authority Office Suak Tada Township Yangon granite apua nuloka apuakani granite puak te hi tu te ti pu nge hriatani lawa tu ma in antia an chal ri lawani metren khat chuan heng granite te hi sipain mi pui ti ming chiat tumra na anti pu ani in an ringa sipai omna mun ven him na po an uluk na jiwaka street ang chia phei chuan lu mai po ahar sada wangin sipai nan ti puak ni in an ring het burani Laying tanya township thom nozor na mun pui JOC Galaxy po jing khovar lima akang chiama ahal tu te hriat an ni lo tun nai dewa tang khan sipai kai noi mun ma te hian beyatok ta fawa tholeni chotnulam khan South Okolapa Township Yanguna sipai bus terminal anda laya bomalo puak to a cholkar liam ta khan Yanguna sipai en kol shopping mall chu akang lu to bokani sipai en thuna ina anlak nu khan sarkar le sipai mun poimo Government Office, Local Administration Office le Police Station som pani chuang bei ani to a atitu te tarlan anilo tat mado an tran mek lai hian an ma ni do tu tur telama thilpoi tak athleng ve mek sipai te na voi tam lowin kap to thin Sun State helpol pani Restoration Council of Sun State RCSS le Tang National Liberation Army TNLA te chu nan tua anin be na sa le a
san stay ta chibil helpol pani te hi ram in chu awangin Mars ni som ni paku atang khan an in be ngur le ani silai pa ngai mai ni lo lai pui le ral thuam rol zo ka an in be awang hian chen na in tam tak achia an in be na muna om chung ko sang khat chuang chu mun hima an tlan chia a thren chu sa kho muna tlan lu tin thren khatero in an chung te an bel thungani TNL hi Sun State marlam om ni in RCSS Sun State chimlama an in bun ve thunga ramchin an hau chung changa in muthiam lovin kumsak ni som paruka tang khan an in be to a in rem na zongin in betrin ma se an in rem thei lawani Sun State ta helpolian pani ta in kara buai na chuak khian sipai sarkar chet na rong takawanga buai na abel cha baka tat madote do ho tura be seite an in be tak si awang hian sipai do panlek lawin an omdo na di sipai thu nei tu te chuan thlahlui March ni som ni pasaria yanguna American Center be tu chu an man to ti an ta lang sipai TV chuan American Center kap tu hi Myanmar a cafeteria le bakery lardak sui pujan nei tu chung ko member te jinga mi ai tho chong ani thu tar langin boin tlai lam khan an man ni in an puang sipai te chuan an mi man hi National League for Democracy supporter ni in US le Myanmar in kara buaina aom thei nan tho chong hian oxygen pressure gun mangin US mun poimo hi abe ni in an tar lang an thu pu ne ro a oi om lo hle a US an hlowa wangin do tan phua chop ni in mitam takin an ngai ani in ka hai puang chunga mi ka ban san chuang lo sipai te rang hle ma se voin khan Myanmar ram chung mun ranga sipai du lo na lan tir chun zom ani a tar lan vek sian ani lo wangin thren khat chau tar langila voin khan zo na thak bit na Chin State khopui pakhat te dima lung oi lo na lan tir ni in mit aya mit ti le kan ne ngei don ani ti thujiak te an tar ani Myanmar khopui lian ber dot tu Mendeley mia tonga lung oi lo na lan tir tu da chuan padok par keng chungin kotler an ruta padok par hi Myanmar kumthar en tir na ni in an kumthar den chen hian lung oi lo na an lan tir ani chaya khopui fru so chuan ni lai ni jan khan sipai sarkar thlop lat tu China sarkar du lo na lan tir ani ve thung mi jani chuang thok chuakin China thil siam rang te mang lo tur le lei lo turin an campaign ani tukin jing khan Yangon workers hospital staff sipai sarkar do zonga lung oi lo na lan tir tu te chu sarkarin an chen na mun atangin na not chuak sipai ho vin dam do in a thok an no chua hi chung ko som paruk ni in chung ko member zadon an oma sarkar building a chena sipai ro rel na thlop ai chuan chena mu mal nei lova CDM thlop an thlang zo kani Kachin State chung mo chong taw na chuan amamo tu te tan a thlonin thil chi rang an sem le tun trum hi amamo tu te ta na a thlona thilan sem voi som pani na ni to in tun trum bi ka hian ei tur kai noi bu riak sanga artui purun sen le thei chi rang an semani National League for Democracy Party MP ten an ayo tu ata na an ruat CRPH se chuan sipai ten mi puilung oi lo na lan tir engral thuama keng velo telaka ral thuam leka rong taka an chelai fin fiana nuai khat le sing riat jet an nei ti an ta lang fin fiana rang an nei te jinga zanga somli chu inti hlum na kai noi ni in som chu tan ina an khung mek te soi saklum an ni zia fin fiana ani sipai te hian lung oi lo na lan tir tu te ba ka chanchin bumi photographer media company le medical lama thok te an be na sa hle a mi puin zalen taka an ngai dan an puan chua thei lo nan internet ti to pani bokani CRPH chuan fin fiana an nei zong nen hian United Nations nuaya pol pakhat Independent Investigative Mechanism for Myanmar IIMM an ho tu te mu in international law manga international quota sipai ro rel sak an ni theinan ma an lamek ani CRPH in London a mun pui nei international law firm Volterra Fietta chu legal representative atanan mangmeka he firm international law chungchanga mi ron berni in International Court of Justice International Criminal Court le khovel huap ko ta te ton riat an nga le Mars la khan Amnesty International chuan sipai te hian ruwa man na fel tak nen tum lok sa in poisoi lo te chu ral thuam nen an ma chon thrin ani ti in fin fi na tam tak an la a sipai te hreman ni theinan ma an la ve mek bukani